Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain? Aziya ekká noiya hóbor, urar thúror yián. Edinna kissú din age rastar hañsa hañsa bút loildé, híyanor babote itará híbar honó hál gorí nofaredé étallai sórkari bafe bút loitó hoiyé dé. Ibá uggúa mani itará uitaré, urar thúroré abas diya baibólla, waz goráibolla, hítara bút ziíne loil, héçe kiyé kiyé dhooraró bóliyoré buzír hotá hoitó nosar. Tóile ar hodúne hítar faáthi banaiyóre rasta hañsar mazé aziya eggúa miting goijjé, Dawit mazé en hoilé. Tó miting íbar mazé ki hoódde? Ítara ziyán niki tenga mahána zibá niki ítara noiya de asé, maábata báñgiyoré giya zibá baindí, híbar babote kissú noiya gorí hotá solaiyé. Hotá solaiyé dé tará ziyán goittó sar hókumot hítarattú baró age. Étallai tará gorí nofarer, mogor taré kúli nodónor mazé añárálla faida óibo, faida ór. Etiya ite óiye dé urar thúra, itaré kúli noder. Aijjó yían sórkare honó foddoti noó neká. Edinna añára sain tain loilam, bút loilam, ikká goillám, ikká goillám, eto dóilla ham goillám. Añáráre aijjó giya kiyá noó de, mani honókkan órdar sórkaror torfóttu nofair kiyá hoi noiya gorí bút loddúa. Ítare de asé, murubbi hísafe héinla gua abas tuillé, íte murubbi hísafe manedde noó taré. Híte nattefaki ham gorér, héndilla hoiyóre ekkán cis ekkán de asé sórkaror torfóttu neeli giyói hotá ekkán. Hotá yíanollai bicí muckil gorér, yíanolla bóliyoré tará kontról goríyoré ehóno aní nofarér, Allar laánot forok, aní nofarók. Añáttu mut hotá honó añára eçe zaidde noó, ziyán hóbor matágan tuáñráre fúnaiyí dé hóbor yíanor matá. Behétor, héçe kissú hotá nizor táigiyói, bídiyo dine faillé uddá bola zori didde, nizor kissú hotá táigiyói zati báiyain. Ki hoilé, ziyán niki añárar uttorer de asé, giyar mazé, Kuñir Halir mazé, Cíl Halir mazé, zeçé maramari noiya gorí soler. Maramari nosoler, maredde soledde. Mara nosoler, mara soledde, mani hókumote maredde. Yíanor babote zati ókkolor hañsé bicí aros gorá zar, kiyén hoilé, ze ziyánti faro, yíanti basi táko. Ze ziyánti faro, yíanti baso. Ar zuite foódde óile muúmikká zai faribá de. Tuáñr nizor zuite zodi noódde óito gile muúmikká zoonó muckil, fissá óñçonó muckil. Tétalla bóliyoré meérbani gorí báiyain, aziya yián tulóta cúru gorí, zedún Ruáingga báiyain asó, fissá hoijja fozzát giyói de yían de giyói. Toi añárar de asé zibá lidar sáb asé decór bútore, ibáye gorom gorom onorár hañsé boyan foóñsai de deikkó. Boyan yíanor uore bekkúnottú amol gorí faillé. Amol gorí faillé, amol gorónnan zoruri buli buzír, lekin hámaka, aññí nohoiyúm hámaka, tuáñr demake loó. Kiyólla, bekkúnottú woton asé, añáráttu woton nái de étallai, añárar wotonollai bicí báfon sa, bicí decólla ham gorón sa, baf nothani, age decót góli goi añára Alla basa rakíle. Añára muúnti zikká fari, híkka muúnti goríyum, sámme aiyér de woktór mazé, bekkúnottú yián báfon sa, zatir hañsé.